ameni debata na sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti ate-ate doho pikirammu di bagasan Yesus Kristus Tuhata. Amin. Amang inang na diaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus, cupang hita di bagasan minggu sadarion ima di minggu lasni roha nangpe songron keadaan ni parmingguata ala situasi alai sahak mata binami dihamu kadongan namangida jalan rap marminggu dohot kami di bagas nabi secara live streaming. Hatan itu hata naga bejamita di bagasan minggu sadarion imana nienet maisian pesalmen bidu ono pulusia mamuka mai ayat 30 sahatu ayat 37 songron mahatan itu hata alai nadangoldo yang go au jala marsikor sai patipulon ni hatuomido au sogot ali di bata pujio kuma guar ni di bata marhite hite ede jala pasangapo kuma ibana marhite hite puji-pujian. Jadi lomuan maroha ni jahuba disi asamida jonggi manang lobu siti kotaduk na martabirik di idam aka nadangolimai gabelas marohana sida sahirasma rohamuna hamu ale aka na mengalului di bata ay ditangihon jahuba do akan apugus jaladang lea rohana mida bangsona natarbuangi sai pujion ni langit dohot tano odo ibana sugut akalau pero dinasa namangisir di bagasan hata akai ai sai tupahan ni debatado sion jala paulion nado akka huta ni juda asa maringan nasida disi jala napunasa asa pinopar niaka naposonai tumiasa sugut jala akka nama kaholongi guarna maringan disi ima sahatna moliatema itu hatan hamu kadongan molo tapamanat nian di bagasan nguluta tarlumobi ma di zaman si saunarion nagabe makorhon habiaran imasongon virus COVID-19 na masuk di bagasan sada virus na berbahaya jala virus na mematikan ima virus corona maulido akapade nabisuk nahutoton piga-piga ahli virus madok memang molo virus corona gudang do alai virus na mewabah di tonga-tonga di Portibion na sahat tu tonga-tonga di bangsa do negara ta ima virus COVID-19 na menyerang sistem pernapasan hajol maun menang manusia. Jala moliate di tuhata molo didok presidenta nunga adong obat na dipesan jala omma na pinake anong tua kadongata na hona virus COVID-19 na gudang
di luar Jakarta, saya omma nagabe parhitian itu hata. Laho mangaleon hamalumon. Di tonga-tonga ni akadongata. Na di Jakarta, na di Jawa Barat, bahkan nunga sahat inna di Bonani Pasogit. Di Sidikalang, dohot diaka luar na asing. Jalan parah kondisi saat tu sadarion ima di Italia, di Eropa. Memang muncul do habiaran wajar doe. Secara hajol maun rasa ketakutan, rasa was-was, rasa gelisah muncul oleh karena wabah ini yang tidak kita ketahui kapan kena, dari mana kena, dan kita tidak bisa melihat orang yang sudah terinfeksi, kita tidak tahu. Nabar pudion mengurung diri dohi tadi biaga sebut tabe. Sipata alani habiarata dang biar sasitong nak bolo halak Kristen. Asa waspada dok sasitong nak. Natuari belajar mahami. Tu ciroyom. Olah sahak belajar marmasker. Dungi cuci tangan. Ale Roma inang di dokma asingnya deh. Jol mananggo saya di pasar idang arong marmasker inang dokter. Bahasa ala memang dangarong masker. Ni sukun ada sumabiar do hamu. Ay mabiar do alay gua benon. Tidak. Ale sa sehat makarasida sudah. Jala godang doang jol mana mengurung diri alani i. Turpuk di minggu tasadarion memang apa lapas pangatur di debata ima sa pesalmen bidu ono pulsia mamuka mesian ayat 30 satu ayat 37 dan alani kebetulan memang odo nagabe satu motivasi sian halta ni debata asa unang tatahu tak kita asa unang babiarhu hita di bagasan uluta jamita di bagasan tikion ima sa jamita na marharowan sian naposon itu hata ima si Raja David namangido tangi yang haluau ni bana dihapor suhon na tinaon na. Aha hapor suhon na imana di bagasan honalili imana. Jala hapor suhon ni di gopar hon ibana bolo tabaida di ayat sada satu ayat 4. Sahira nalonong ibana di bagasan air. Tenggelam. Ima hapor suhon na digambor ni mana. Ino makana di bagasan terpukta di ayat 2 ayat 3 di dok nunga pola lonong au tu bagasan gamboli sok so adong hajong-jongan nunga pola tolhas au tu litong lu laut akan na bagasi jalan dilikupi galubang iau artinya tenggelam. Dan adong nagabe siti oponda dan adong nagabe inganan siti geonna jala hidir di hilala imana daya obat di dok nunga macai mahio wali Tuhan nunga pola mahi yang arwaruku nunga pola lotop mataku makah lungod de mataku ima hapur suhon na di tahun imana jala di gopar hon ibana musai di ayat 5 tumorob dosian obuk ni uluku akan nama kosomau suada paralaan akan agogo pe mangagwaw akan musukku pangalajak abuloku do nang naso hudok hudobo ina ibana
diburu dengan rasa tidak bersalah. Omma pengalaman ni si David. Dikejar, dilojong. Danga dong inganan ibana lau martabuni. Danga dong nanggosada penagabe mabela ibana. Ido makana nakane hudok marhite turpukta ayat 2:1 ayat 2. Di bagasan hapur suhonai digabor ni ibana nguluna naing tenggelam di bagasan sebuah laut. Alaina perlu si ida di bagasan turpukol atik pe songoni hapur suhon ibana songoni parir ni nguluna sai di jauh ibana do debata ala di boto ibana hola sada do sa pangaluan ni nguluna ima hola debata jahuba hola debata do da boy mangurupi ibana ido panna mangido ibana tu Tuhani ale Tuhan urupiau ale Tuhan paluau omma dedeona dang terpangasahon ibana jolma alai tu debatado pangaluluan nei ido makana di buku edeta tu debatado pakiri moki di tano laut ng awang-awangi di boto ibana hola tutuhani do pangalulona nang petorok akka jolma nama buru ibana nama kasogohon ibana alai tu debatado pangalulona ido makana molota ida diaya ono di pidu ono pulsion amu akamang inang adong tolu bagian nasobu terpisahan imana perjolo alu-alu nisi perpesalmen alamanaun hapor suhom dungi mangido ibana di tangiang haluau nasian debata dungi di paposon ibana rohana mamuji debata ala di boto ibana dang sadia leleng nai rodo panghaluaun rodo padonganion nasian debata naso har bilangan di jolma Tuhan akan segera menyelamatkan Tuhan akan segera mengirimkan bantuan pada saatnya tidak ada kata terlambat karena bagi Allah semuanya akan indah pada waktunya Awang inang tarlubobi di bagasan bangsa dengarat tahun minggu nang salpu takasto di jamitai ima sian rom bidualu ayat 10 ayat 25 hapor suhon nadidok ni si Paulus dang alani parsahiton dang alani hapoguson dang alani wabah ale hapor suhon nadidok ni si Paulus di Rombi 2 ayat 11 ayat 25 molo mate hapor siau ni jolma molo diorai halak lahu mamuji debata alenang pesongoni di bagasan turpuk tasadarion lapa ingotok kita di hamu akamang inang sotung mabiar sotung tahu tak kita diaka situasi namasa di tonga-tonga di bangsa negara itu karena semuanya tidak terlepas daripada rencana Tuhan dan bagaimana Tuhan akan melepaskan setiap orang yang percaya alai unang uji Tuhan ini jangan pernah sedikit pun mencobai Tuhan ya unang alani porsiado Yesus dorong aku indah lawi mana-mana itu dia HP hona ya nah di dona di bagasan terpukau di bagasan hapor siata kita harus percaya kepada Tuhan kita harus berserah kepada Tuhan tetapi kita harus bijak
melihat situasi, melihat kondisi, dan bagaimana kita harus bijak dan menghindar dari situasi yang mencekam. Ya. Tadopi donuangi, tadopi. Kita hadapi sekarang, kita hadapi. Tapi bijaklah. Itu makan hidup Yesus. Ya. Bisuk mahamu songon uluk marroha songon darah pati. Ya. Bisuk songon uluk marroha songon darah pati. Molo uluk. Molo ning mangalah si pala siang langon na sodui. Dan gosa-gosai mana tidak sodui. Ipai ma ibana dosa di hari adong tikina napas. Iko sodi do goluta. Nah, mua kamangidang naria holongan di bagasan Tuhan Yesus, mari kita semakin mendekatkan diri kepada Tuhan. Unang pula mabiar. Psalmen bidusia pulsada ayat 4 sahatu ayat 5 di do sai ulo sonna do habongna. Jalamar hapurusan tutoro ni hatir naido ho tau lobu-lobu do pangodiangan do hasitongan nai. Dang pola mabiar ho maradopon songgok-songgok borngin, maradopon sumbia nahabang arian. Artinya engkau akan dilindungi oleh Tuhan. Untuk itu saudara-saudara yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, jemaat yang ada di rumah, mari sama-sama kita bersatu di dalam doa, di dalam pengharapan, di dalam hati yang tulus. Mari kita mendoakan kiranya Tuhan campur tangan. Kiranya Tuhan membasmi semua virus yang ada di tengah-tengah negara dan bangsa kita ini, yang membuat banyak orang ketakutan. Dan percayalah bahwa semuanya akan indah pada waktunya, semuanya akan berjalan dengan normal seperti biasa pada waktunya. Tetapi kami menghimbau saudara-saudara, Bapak Ibu, mari kita menjaga diri. Mari tetap kita waspada. Mari kita mendengar himbauan daripada pemerintah. Tetapi di atas semuanya, mari kita pakai doa dan mari kita pakai bahwasanya iman kita kepada Tuhan. Percayalah bahwasanya Tuhan yang melindungi kita, Tuhan yang selalu menyelimuti kita di bawah tangannya yang maha kudus atas segala virus yang ada di tengah-tengah negara kita ini. Amin. Mertaya kita. Jehovah di mata amanami di bagasan Tuhan nami Yesus Kristus. Maulia tema nuaing di pasar hamid rupamu ali Tuhan. Naung ditangi hok kami hatam rabadiai di bagasan minggu sadarion atikbe takas do ali Tuhan. Di idaho keadaan di tonga-tonga bangsa dohot negara namion dohot disadong akadongan nami di luar portibion. Imana mewabah virus COVID-19, virus corona, na membuat hosani akadongan nami na kurang. Jala sahak donuaing tu tonga-tonga ni bangsa negara namion ali Tuhan mewabah jala nunga pula gudang akadongan nabi namoding alani ali Tuhan atikpe dibuat pamaret tanami rodi huriam sada keputusan asa unang marpungu-pungu laho memutuskan rantai wabah COVID-19 termasuk ma di tonga-tonga ni huriam HKBP Jalalurah sadarion.
Atik POT kami naroto bagas joromon alepos rohanami. Dang nama kurangi haporsion nami ali Tuhan molo tung pe akadongan nami ruas ni huriam marbinggu di bagas jamu nabe. Marhite-hite live streaming. Sian dunia maya na diselenggarahon ni huriam. Pos dorohanami saroha jala sahapor siau dohami ali Tuhan. Memuji pasangapun guar muna badai atik pe di bagas jamu nasi dabe. Ali Tuhan moliate madi hatam na badai. Namar hararuan sian naposom parpesalmen. Di hati dakon ibana do di bagasan hapur suhon ala ni pangalilio ni akajolma nama kosom ibana. Dia luluhon ibana do hapur suhon nai doh natinaon nai tuho ali Tuhan. Dipangi do ibana marhite tangyang na ima tangyang mangido haluaon. Asa paluaw mo ibana siyan nasa hapur suhon. Jala dipuji ibana do guar mo ali Tuhan di bagasan hapur suhon nai. Maulian tema sada kesaksian na luar biasa maon ali Tuhan di tonga-tonga di gulu namin. Manang aha penamasa asa unang hata habiarak kami. Asa setotong di pasat hami diri nami, di pasat hami ngulu nami holan turupa munabadi ali Tuhan. Nang pe maceragam hapur suhon na di tahun hami. Ale pos dorohanami manang dia pe ali Tuhan. Tuho mahu pasat kami. Palua mahami ali Tuhan. Terlumobi bangsa dok negara namion. Sian wabah virus COVID-19 na merajalela. Jala mauliate ma Tuhan. Saya cari maakapat de bisuk dohot sudia ka tenaga medis. Pargugui nasida. Lahu merawat sudia ka pasien na terinfeksi COVID-19. Jala ho matotong Tuhan na mangalehon parbinotuan tuak ka tim medis. Imanang dibagi hami barita nunga jupang obat. Lahu pamalupon akka jolma na terinfeksi virus COVID-19 Tuhan pasu-pasu maubati. Asa ima gabi parhitianmu mangaleon hamalumon tuaka dengan nami. Songoni manang hami ali Tuhan. Saya jagai mahami marhite tangamu nabadi. Linggomi hami ali Tuhan. Saya padau maka sahid. Saya padau maka habiaran. Saya leho matu habi rohana bisuk. Doho pikiran na yas. Asa lebih waspada hami ali Tuhan. Lahu madalani ngurung-ngulu nabi siyan upari. Talumubi diakar ruas ni huriam. Doho naposamon na dibagasan parsahito pe Tuhan. Asimaruham tangamu na badima paherbak ko tu hami sa luhud na lahu pamalupon hami siyan parsahiton nami mabuat parsahiton na dong di pamatang nabiyon asa malum hami Tuhan gajang umur nami jala subuhi hami asa gabi habauran di pasu-pasu tuak kadongan nami na humaliang moliate mali Tuhan saat diho mangulu dohot di nami. Pasu-pasu akarwas ni huriam na di bagas nabi. Ramoti nasida dia ka ulaw na. Pasu-pakso akan namar ulang tahun. Doh namar ulang tahun pernikahan asimaruham ali Tuhan. Talumuwi ma di yanakon ni dongan nami ng jumolo borhat siyan tonga-tonga ni Portibon. Ima boru nami, ima peparan ni ama nami Dr. Tony Silitong anahinam.
na somarama sopot somarina musiali Tuhan. Dongani mana sida. Tuhan homa gabi ama, homa na mengajari na sida, homa na mengalingkumi na sida, homa Tuhan na saya totong mengaradu tinggoluna, asa homa totong Tuhan mengalian kugu, mengalian pangapulion, doh dami na sumurung na siako, tutong atongani nguluni buru nabi na tului, tuhoma upasak tabi na sida. Muliati ma Tuhan homa tangyang nami, di bagasan Yesus Kristus martangya kami itu lupamu. Amin.